meie korter oli juba Vene ohvitseridele välja antud, meil olid ainult mõned toad. Ja minu isa, ema magamistoas elas juba üks polkovnik sees. Ja kogu linn oli nii ära jaotud, kellel oli 2 tuba, sellel võeti üks ära, anti Vene ohvitseridele. Ei keegi küsinud, et kus korterit saab või kuidas seda asja lahendada. Tuli lihtsalt anda kohe järgmine päev 24 tunni jooksul.
avasime Katlamajas, mis oli kõige suurem meie murelaps, uue kohalikul puiduhakkel töötava katla. Ma pean seda väga suureks saavutuseks linnale. 1994. aasta mais, kui värskelt oli Paldiskisse tulnud Eesti Vabariigi linnavalitsus, kui nii võib öelda, ja me alustasime siin tööd, oli eelnevalt just kuu aega enne meid tehtud ära rahvaloendus linnas ja oli Paldiskis 7526 elanikku. Tänaseks on meil elanike arv jäänud 4200 peale, kusjuures kui 1994. aastal oli 67 Eesti kodanikku, siis täna on 743 Eesti kodanikku. See sunnitud abielu, kui nii võib nimetada, Keilaga, mis jõudis 1,5 aastaga karile joosta ja lahutus on olnud mõnes mõttes küll valulik, aga linn on selleks valmis, et olla täiesti iseseisev, kanda linna nime. Meid on vastu võetud Paldiskiga ka Eesti Linnade Liitu juba, ennetades siis seda iseseisva linna staatust, aga peale oktoobrit on Paldiski iseseisev linn. Eelmisest elust on ikkagi kahju sellest linnast, mida enam ei ole ja mida ei saa ka kunagi olema. Nüüd on jälle uued paldisklased ja ehitavad uue linna, aga see, mis kunagi oli, seda oli kordumatu. Nagu paljugi elus on kordumatu.